Orang bilanya begawi dengan Muhammad ini nyaman. Minta izin non Muhammad dengan salawat bila begawi. Diiringi salawat terus. Nyaman kehidupannya. Tenang, tentram. Walaupun kada tercukupi, tetapnya dikasih Allah ketenangan di dalam hatinya. Wal akhlaq wal a'malu tabi'atun lil yakin quwwatun wa du'afan. Quwwatan wa du'afan. Dan akhlak dan amal tadi itu tabi'ah, mengikut kepada yakin tadi. Bila yakinnya ada, sekekuatan tergantung kuat keyakinannya kepada Tuhan atau lemahnya, maka akhlak dan amalnya tadi gitu juga. Bilanya kuat keyakinannya, akhlak dan amalnya kuat. Bilanya dhaif, sedikit keyakinannya kepada Tuhan, karya tadi bilanya menggawi datang waktu sholat masih aja lagi meninggalkan, masih aja lagi memperlambat. Berarti itu menandakan kelemahan keimanannya. Tergantung ke itu juga keyakinannya. Wasihatan wasukman, baiknya daripada sehat ataupun dalam keadaan sakit. Qala Luqman alaihi salam, la yustata'ul amalu illa bil yakin. Kada pernah orang mendapatkan amal itu, kada pernah hanya kawa menggawi amal illa bil yakin. Dengan yakin dulu hanarnya kawa beramal. Bila amal tanpa yakin, habaan mansura. Tidak apa-apa. Sia-sia. Tanpa keyakinan, beramal aja. Tahap ahli ibadah. Tahap ahli ibadah lawan orang ahli berilmu kan beda. Maka 2 rakaatnya orang ibadah yang ahli abid tadi. 1000 rakaatnya lawan orang yang berilmu 2 rakaatnya sama, beda, jauh daripada orang yang abid tadi. Wali yukassiru amalu hatta yanqusu yaqinuhu. Dan kada pernah kurang amalnya, tergantung amalnya itu kurang atau naiknya, hatta yanqusu yaqinuhu, kecuali yakin kurang juga keyakinannya kepada Allah. Walihada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal yaqinu iman kulluh. Dan keyakinan itu adalah iman semua seluruhnya. Maka awal segala kita ini pasti keyakinan. Kurang keyakinan kita, kurang juga kita kepada Allah. Ini yang kosong lalu lawan kita mulai saat ini. Keyakinan kita kepada Allah. Bilanya kuat, pasti kita bertawajuh kepada Allah. Bila kita menangis di hadapan Allah itu nak ada pernah. Pernahkah kita menangis lawan Tuhan di hadapan Allah? Di waktu kita kepala 2, kepala 3 nih, menghadap kepada Allah, menangis, bertawajuh, merenungkan dosa-dosa, merenungkan segala amal-amal yang kada pernah aku gawi. Sedangkan kan kita nih diperintahkan Allah, diperintahkan Rasul segala melazimkan Quran tiap harinya. Kita tinggalkan Quran tuh. Setiap hari kita meninggalkan Quran. Ada yang sebulan aja sekali membaca Quran. Berarti itu keyakinan kita lawan Allah di mana? Kita letakkan di mana? Ini. Saking jauhnya kita lawan Tuhan. Sampai setahun sekali bulan Ramadan hanya membaca Quran. Paling kada kata Rasulullah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu harus kita setiap hari ini paling kada 1 ayat 2 ayat membaca Quran. Biasan apa? Untuk membersihkan hati kita nih. Untuk menambahkan keyakinan kita kepada Allah. Maka orang yang mendapatkan makom dari Quran ini sungguh luar biasa. Kita membaca Quran tanpa kita kada tahu arti apanya, tapi kita pasti diberikan Allah sakinah, ketenangan dalam hati itu. Karena apa? Quran itu kalamullah, kalamnya Allah. Pasti Allah berikan lewat Quran tuh. Bila seseorang nih hamba diberikan Allah keyakinan, hidayah lewat Quran, berarti orang itu luar biasa di sisi Allah. Makanya dapat mengungguli
segala-segala makom-makom orang-orang terdahulu. Orang-orang terdahulu tuh pastinya mengungguli segala makom-makom. Contohnya Imam Haddad nih. Beliau dapat mengungguli segala makom-makom. Makom-makom guru-gurunya. Nah, bahkan Sadah Ba'alawi nih, para Sadah Ba'alawi kayak kita, Imam Haddad nih pasti jadi hujah. Apabila diceritakan ada Sadah Ba'alawi atau tarekat segala apa-apa, pasti ini jadi hujah Imam Haddad dalam syairnya, dalam kitabnya. Karena Imam Haddad nih hujjatun alaina. Hujjah lana wa hujjah alaina. Menjadi hujjah bagi kita dan bagi diri kita sendiri. Imam Haddad, karena beliau mendapatkan makom ini kepada 3 orang di Tarim itu. Beliau mengimani Imam Muhdar. Yang pertama Faqih Muqaddam, yang kedua Imam Muhdar, yang ketiga Abdullah Idris Akbar. 3 nih beliau pegang menjadi pedoman beliau di dalam hidupnya. Maka mendapatkan makom apa yang didapatkan oleh 3 yang jadi pedoman beliau tadi. Faqih Muqaddam kayak apa, dijalankan sidin. Imam Muhdar kayak apa, dijalankan sidin. Maka aku terima kasih ya Imam Haddad kepada bubuhan pian. Ulun mendapatkan apa-apa yang pian dapatkan. Bubuhan segala aulia yang 3 itu. Itu aja beliau. Maka dari kecilnya beliau nih gara-gara penyakit dibutakan Allah mata beliau. Gara-gara penyakit cacar. Tapi dalam riwayat lain, tapi doib tang riwayat lain, bahwasanya ada orang yang majujub datang ke warga sidin, paman sidin, dititiki mata sidinnya pakai minyak harum. Buta di waktu umur berapa? Umur 3 tahun. Tapi riwayat yang banyak itu beliau dapat penyakit, sehingga penyakitnya tuh dapat membutakan mata. Penyakit cacar. Cacarnya tuh kadakawa, bilanya orang dulu cacar tuh kadakawa karena minyak. Lalu sidin lagi halus, aduk minyak sidin. Dikasihkan sidin ke awak sidin, saking panasnya sampai ke mata sidin, buta. Tapi kada berkeluh kesah orang tuanya. Sidin kuitannya luar biasa, bertakluk kepada Abdullah Idris Akbar, Samsi Sumus. Segala penjuru-penjuru luar biasa. Segala penjuru ulama itu Abdullah Idris Akbar. Didatangkan Imam Haddad nih ke kuburannya Abdullah Idris Akbar. Ya Abdullah Idris, anak ulun ini sudah buta, apalagi harapan sih. Mulai halusnya sudah buta, apalagi yang diharap. Bila kada harapan lagi, matikan dia sudah. Hayo, keyakinan kuitannya. Lalu datang bisikan, Abdullah Idris Akbar keluar dari kuburnya. Jangan, ini kena bermanfaat bagi umat. Oh, jangan nanya. Kamu nang kayak itu, tenang dah hati ulun. Kada apa-apa lagi. Maka seketika itu beliau beberapa bulan atau beberapa minggu dibukakan Allah basyarah di dalam hatinya, sehingga keyakinannya luar biasa, sehingga beliau mendapatkan keyakinan apa yang sini di dalam Imam Haddad nih. Makanya sidin beliau mengarang kitab Risalah Mu'annah karena beliau merasakan basirahnya ini. Dalam keadaan buta nih, orang buta nih basirahnya luar biasa. Dalam buta diberikan Tuhan pandangan melebihi segala pandangan orang biasa. Dari waktu kecil, waktu halus sudah diberi. Ada imam-imam lain, para aulia-aulia lain dari halus kada dibukakan. Setelah balik hanya dibukakan. Ada beliau dari halus sudah dibukakan. Sampai beliau nih hendak bermainan lawan kawanannya. Biasanya bila ada orang cacat, bilanya bermainan pasti diajaki. Jadi kekawanan ini nakal.
Naranya orang Arab kan nakal-nakal. Luar biasa nakalnya tuh. Nakalnya tuh bisa mematian lah. Macam-macam kita tuh menghadapi Bang orang kayak itu. Waktu kita di Arab tuh, soalnya buahnya tuh bujuran bekalahinya. Anunya pemainannya tuh bujuran, mencatok pakai kayu, catok bujuran. Jadilah ada orang anak mencelakai Imam Haddad nih, ditabuknya ini lubang di tanah. Dibawainya Imam Haddad nih baajakan wadahnya berbuka-bukahan. Inya beluncat, Imam Haddad beluncat juga. Bebulik lagi, beluncat lagi. Hah ya. Sampai saat itu Sidin, Aidawaninya lagi kawanan. Ini lain orang biasa. Soalnya diberikan pandangan kayak orang. Kayak orang mulai lagi halus. Padahal kadang melihat buta. Ada sempat ulama meragukan. Bujurkah Imam Haddad nih? Kau mengarang kitab buta gitu. Dibawa Sidin ke rumah. Disurungi khodam kopi. Pas hendak meminum, stop Sidin. Si Fulan, di dalam kopi kamu tuh ada lalat. Ditegur Sidin. Ya Sidin. Langsung udah masih kalam ya Sidin. Kali dia kata-kata lagi, aku percaya adalah Imam Haddad. Hada min fawq ya Sidin. Ini dari atas sudah Sidin. Hanya Sidin percaya. Aku nang melihat aja kan melihat tuh ada lalat. Sidin sing jauhan, berapa meter itu dari majelis. Melihat Sidin. Luar biasa. Tingginya makomnya Imam Haddad. Dari kecil aja sudah diberi makom. Apalagi luar biasa pas ganalnya. Karena mutabaahnya tuh. Mencintai yang 3 tadi dan mengikuti yang 3 tadi.